Balaban taraq tamğalı bayraqlar, eki maşna ve biñlerce kilometrni teşkil etken mesafe. Bugün Qırımda Milliy bayraq kününe bağışlanğan Bayraq areketi adlı fleşmob başlandı. Üç kün devamında bu maşnalar bütün Qırımnı kezip çıqacaq. Avtoyürüşniñ maqsadı, Qırımnıñ çeşit köşelerinde yaşağan vatandaşlarnı birleştirip, olarğa vatanperverlik duyğusını aşlap, kelecekke ümüt bağlamaq. Halqımıznı azçıq faalleştirmek içün, biz mında olğanımıznı köstermek içün ve yaşlarğa bu vaziyette nasıl bir areket alıp barmaq içün onı uydurdıq. Men asılında işanam, qart olmasam da, kelecek sene endi men degil, başqa bir yaşlar, güzel bir balalar toplaşıp, böyle fleşmobnı alıp barsınlar özleri. Tünevin fleşmob iştirakçileri Çoyunça, Sarabuz, Aybar, Curçı, Bayboluş, Aqşeyh, Sıdır, Yarılğaç, Kezlev ve Saq şeerinde dolaştılar. Köy ve şeer sakinleri büyük aveslik ile fleşmobqa qoşuldı. Endi bu bayrağın aldında bayraqnen beraber çoq bütün merasimlerimiz yapıla. Yolda çıqsañız mına şimdi on tatar maşinasında doquz danesinde bayraçıq bar. Mına bu yolda çıqsañız. Tatarlarnıñ evlerinde bayraq. Köylerge kirseñ, köylerde mıtlaq ta bayraq asılı. O ebet bizni eyecanlandıra, quvandıra. Это наша Родина, это наша жизнь, это наше мирное, ясное голубое небо и палящее желтое солнце. Milliy bayraq bu bizni hayatımız, bizni yaşayış birligimiz. Şuman biz bu künni qayd etemiz. Menim içün bayraq, bu er bir şey. Bayraq, bu Vatan. Bayraq, bu minnet. Bayraq, bu urf-adet. Bayraqtır, budır, bizim bayraqsız millet de yoqtır, Vatan da yoqtır, topraq da yoqtır. Bu halqımızı men pek yahşı begendim, pek yahşı cemaatımız. Mına er bayramlarda qoşulırlar. Bu eger bayrağımız olmasa, dinimiz de yoq. Dinimiz, urf-adetlerimiz, bu bayraqnen beraber biz yaşamaq kerekmiz. Bayraq areketi fleşmobnıñ iştirakçileri çeşit köy ve qasabalarğa kirip, olarnıñ işareti yanında aqiqiy qadimiy qırımtatar adını qaldıralar. Endi bugün Bayraq areketiniñ teşkilâtçıları Bağçasaraydan Aqyarğa ve yalı boyu Sudaqqa yol aldılar. Fleşmob iyünniñ 26-sında Qarasuvbazarda Aq Qayanıñ töpesinde yekünlenip, milliy bayrağımız bu yerde yelpirecek. Böyle kibi fleşmob Qırımda ekinci sefer keçirile.